Bonjour bei Miersch TV. Zum Schluss vun der Summervakanz a kuerz virun der Rentrée stoungen traditionell zwou Affichen um Kalenner vum Mierscher Manifestatiounskalenner, d'Randonnée du Centre an den Eenelter Maart. An op dës zwee Evenementer huele mer iech dann och haut mat. Ugefaange mam Maart zu Recken, deen all Joer, an dat elo schonn 15 Mol, ganz vill Leit aus dem ganze Land unzitt. An dëst Joer waren immens vill Politiker do. Zoufall oder huet et vläicht awer eppes mam Rendez-vous vum 8 Oktober ze dinn? Nee, et ass ëmmer esou virun de Walen. Also ech wor virun e puer Joer do, wou keng Wale waren, war vill manner do. Et sinn dëst Joer 145 Stänn hei, dovunner sinn eng Rei Aussteller, déi déi 15 Kéieren hei waren. An dofir mol ee grousse Merci u si, datt si ëmmer trei zu eis stungen. Et fënnt ee ganz ënnerschiddlech Saachen hei, fir all Goût ass hoffentlech eppes derbäi. D'Opriichte vum Eenelter Maart ass och wann et ëmmer ustrengend ass, immens flott. Besonnesch bei der Hëtzt lo déi lescht zwee Deeg war et richteg ustrengend. Et mécht awer ëmmer immens vill Spaass mat eise Memberen opzeriichten. Vill Leit déi hei um Maart involvéiert sinn, sief et eis Spiller, eis Memberen, d'Leit aus dem Duerf, d'Aussteller, sinn iwwer Joren zu gudde Frënn ginn vum Veräin an och vun all de Membere vum Veräin. Wann en Duerf sou eppes opweises huet, dat kann et no enger Gemeng nëmmen, nëmme gutt goen. An ech wënsche mer, an dat hu mer bal an aller, an all eiser Sektioun, mir hunn dat zu Schëndels, mir hunn dat zu Biereng, e bëssen zu Rolleng, zu Miersch selbstverständlech och, dat ganz vill Leit, ganz vill Volontären mathëllefen, wa mer eppes urappen. Natierlech muss een dreiwender Kraaft hunn, an hei zu Miersch hu mer dat. Dofir ëmmer, wannechgelift, egal wéi d'Wieder ass, haut ass et ze waarm, mä ze vill waarm a Reen, och wenn et reent, wannechgelift ëmmer déi Veräiner ënnerstëtzen. Des Weideren huet mäin Neveu mech gëschter zum Laache bruecht, wéi mer heem gefuer sinn mam Trakter. Du sot hien zu mir, 't ass awer wierklech flott, wéi d'Leit hei am Duerf schaffen. Du hunn ech hie gefrot, Wéi mengs de dat? Na kuck mol, Mike, lénks hei, dee botzt d'Fënsteren, dee riets hei ass am Gaart d'Onkraut ze rappen, deen anere kiert de Revers, deen aneren dekoréiert. An dat ass mir enke richteg bewosst ginn, wéi wichteg den Eenheiter Maart de Reckener Leit ass a wéi wichteg eis et haut ass, eis als Duerf an eis als Veräin gutt ze representéieren. Dat fannen ech immens, immens schéin. Et kann ee soen, dass den Eenheiter Maart eis als Veräin, mee och als Duerf nach méi zesummeschweesst an dat ass menger Meenung no mat dat Wichtegst um Eenheiter Maart. Zwou Saachen, Éischtens sinn hei Leit, déi eppes gemaach hunn, dat heescht Handwierk, Zäit verbraucht hu fir eng Passioun deenen aneren och matzedeelen. Dofir ass et schonn eng wichteg Plaz, well et ass flott, wann ee Saache ka maachen, mee wann een néierens Plazen huet, fir se kënnen auszestellen oder ze verkafen, ass et e bësse frustrant. An et ass och eng flott soziaalt Fest, wou d'Leit zesummekommen an net nëmme vu Miersch oder hei aus der Géigend, mee och e bësse vun iwwerall. Ech hunn dat gäre, jonk, al, Lëtzebuerger, net Lëtzebuerger, déi zesummekommen. Dat ass eng Traditioun bei eis. A mir hoffen natierlech, dass mer déi Politiker vun alle Faarwen och erëm d'nächst Joer um Eeneltermaart begéinen. Op der Randonnée du Centre hu mer der manner erbléckst, där Kandidaten, mee och ouni si war dëse flotten Tour mam Vëlo erëm en vollen Succès. 40 oder 80 Kilometer, jiddereen no sengem Rhythmus an dat Ganzt bei beschtem Wieder. Et ass déi 16. Randonnée du Centre, déi mer elo organiséiere mat 13 Gemengen zesummen. An dëst Joer hu mer geduecht, mir géingen eis emol eng afale loossen a mir géinge se emol de Contraire fuere loossen. Do si mer 15 Joer laang ëmmer deen nämmlechte Wee gefuer an et kënnt ganz schnell gutt eriwwer, wann ee mol eng Kéier deen anere Wee fiert. Jo, dann mir hunn schéin Präisser effektiv och duerno. Dat heescht, d'Leit schreiwe sech an, musse 5 Euro bezuelen, zwee Ravitaillementen, wa se déi grouss Streck vun 80 Kilometer fueren. Gëtt och eng vu 40, do ass dann ee Ravi dran. Jo, an da wéi gesot, dunn zum Schluss kënne se hiren Ticket mat de Stempelen ofginn an dann, jo, da maache se un enger flotter Tombola deel, wat, jo, Attraktivitéite vun de Gemengen, sief et Schwämmabonnementer, also et gëtt vill schéi Präisser, et rentéiert sech. Also d'Streck an sech huet sech doduercher wou se anescht de Contraire gefuer gëtt, mécht dat schonn eppes aus. Dat heescht een hei huet ee lo mol effektiv, hei fuere mer fir d'éischt emol Richtung Walfer, dat heescht et ass een sech mol e bësse waarm gefuer ier een e bëssen an d'Bierger geet. Si jo awer e puer Héichtemeteren ze maachen an déi 13 Gemenge wéi gesot ginn doduercher alleguerte passéiert. Jo, wéi gesot, heiansdo geet et da wéi d'Brich a Lächer, do muss een e bëssen aus de Knéie goen, do gëtt et schonn méi heavy. Mir sinn effektiv dëst Joer erstaunt. Mir haten eis da preparéiert wéi déi Jore virdrun an hu mer geduecht, hopp, da maache mer nach 50 Tickete weider. Mee dëst Joer schéngt effektiv dee Boom ze si vu Participanten dës Kéier. Muss soen, a puer Woche si Wahlen, mee et waren net nëmme Politiker hei, ne? Et waren am Fong net vill Politiker hei. Jo, also vu Politiker hunn ech nach nit vill gesinn. Ech mengen, déi verlafen sech haut méi um Inelter Maart. Déi sinn net dës Kéier esou vëlobegeeschtert. Wann ech gesinn effektiv, wat dës Kéier vun der Bedeelegung vun de Leit ass, muss ech soen, ech fannen, datt schrecklech vill Auslänner sech hei effektiv bedeelegen. Dat gesäit een duerch d'Sproochen, wou se sech hei umelden an de Büroen. An de Vëlo huet am Allgemengen, et si ganz vill E-Biken derbäi, soudatt d'Streck fir déi och net grad esou schwéier de Moment ass. Also ech mengen, hei ass keng zäitgebonne Geschicht. Et ass net, datt ee muss an 3 Stonnen erëm sinn, wéi déi, déi de Départ groupé hei moies um 9 Auer huelen. Dat sinn der, déi drécken an d'Pedallen, déi brauchen och, déi brauchen dann onbedéngt elektresch. Vue que datt déi aner, déi huelen dat relax, muss ech soen. An do fueren Elteren mat Kanner, déi fueren zwar elo vläicht net grad dee vun 80, déi fueren dee vu 40, deen e bësse méi flaach ass. Gutt, wéi gesot, d'Bréch a Lächer, déi dinn e bësse wéi, do geet et géi erop. Den Heng wäert dann och bestëmmt schonn un der nächster Editioun vun der Randonnée du Centre plangen. Mir maachen dat och mat Miersch TV a plangen un der nächster Emissioun, wëll zu Miersch do ass bekanntlech ëmmer eppes lass. Zum Beispill invitéieren d'Aktiv Frae Miersch op hiren Second Hand zu Biereng an der Hal Irbicht. Wéi gewinnt leeft den Verkaf iwwer 3 Deeg, also vun Donneschdes fënneften bis Samschdes siwenten Oktober. Fir richteg sinn et esouguer 4 Deeg. De Mëttwoch vun 5 bis 8 Auer ass allerdéngs just fir schwanger Fraen reservéiert. Den Erléis vum Second Hand, deen ass wéi ëmmer fir verschidden gutt Zwecker. An domadder si mer dann fir haut um Enn vun eiser Emissioun. Ech soen iech en grousse Merci fir d'Kucken, Äddi an bis geschwënn.